Numero 1, Omar Jónsson, 31 árs, þó ég líti ekki út fyrir að við deginum eldri en 25 árs. Sóknar sinnaði markmaður. Við munum mæta út á völlin og spila fótbolta. Og svo verður mjög líklega eitt partíð með Jóa Guðmunds. Það verður mjög gaman ef að við myndum taka sér hérna til fyrirmynda suðurafrísku áhorfendurna hérna frá HR. Mæta allir með svona Vuvuzela lúðra. Það verður frábært. Við munum að gera betur enn síðast og ég held að við gerum það bara.